A dyna ni, mae'n Sul ni yn AIZAWL wedi dod i ben. Sul arbennig iawn, yr unig Sul da ni'n mynd i gael yma yn AIZAWL ac yn Mizoram. Ac mae'n siŵr mewn 3 gwasanaeth bod ni wedi cael cwmni o leia 5,000 o bobl. Da ni wedi clywed sawl côr yn canu, da ni wedi gweld plant, da ni wedi cael gweld pobl o bob oed, da ni wedi clywed am waith dynion newydd sydd wedi cychwyn yn yr eglwys hefyd, sef i'r dynion canol oed hynny. Oedden nhw'n teimlo doedd ddim yn iawn i'r chwiorydd gael cymdeithas chwiorydd bod y dynion hefyd, a mae hwnnw'n rhywbeth newydd sydd wedi digwydd yn hanes yr eglwys. Da ni wedi cael cwmni sawl gweinidog, rhai cannoedd o flaenoriaid, a jyst i gweld yr eglwys yn cydweithio yn hyfryd iawn efo'i gilydd, ac yn gweld pobl isio gweini yr eglwys, di siarad efo un darlithydd mewn prifysgol, ac oedd o'n gweld na ar ôl pendant o yn yr eglwys oedd i wneud te ar ôl yr oedfa. Felly mae gennym ni lot i ddysgu ohono fo. Mae wedi bod yn ddiwrnod llawn, mi gychwynodd y diwrnod am 8:30 wedi 8, ac mae hi'n 11 rwan, a da ni newydd ddod yn ôl yn barod i noswylio. Ac mae wedi bod yn ddiwrnod arbennig.